זכות ללימוד תהיה לעילוי נשמת שלמה אלהוגדין בן אברהם, חנה טובתן בת אברהם, שרה טובתן בת אברהם, ציון אלחנן בן אברהם, ישי אלחנן בן אברהם, חננאל שרון קיפגן, פנחס הוקיב. Chule רפואה שלמה, אליעזר חיים בן אברהם, ציון הוקיב בן אברהם, שמואל קיפגן בן מילכה, אמונה בת שרה, מתושלח בן אברהם, זבולון בן אברהם, זכריה בן אברהם, יעקב בן אברהם, מרדכי בן אברהם. Tuni, jani chan a chu tua הלכות, tua hi Havdalah na, Havdalah halakha i chai uva na. Havdalah chungchang ipi ham tile iti bol na, adu dai chai uva. Acha tuni a ding ipi ham tile abei la, tua hi shortcut a ti leu hen na. Abei lama, i jil u sese ban nei cha shortcut in abul a pan tha sei kit leu hen. Ipi ta chu het thei ding a na. Ipi a ngai ho het thei ding a. Acha siman a ban nei cha i chal ting le, mu na i chal ting le na. Achu operative a ipi tia, adung asung adu dan a kijil ting le, ka le himil thil um thei a chu. Avel a ipi ham tile. Tuni chan a siman, tua hi Resh Tzadik, Resh Tzadik Gimel. Ke Resh Tzadik Dalet a kona, siman Resh Tzadik Chet. Hichan chu ipi ham tile siman khu chu Havdalah halakha a na. Hia chu i thil jil u sese chu abei lama ipi ham tile shortcut a da sei leu hen. Sabbath nikho a Kiddush i thenso bang uva na. Sabbath i lah lut ting le, taona kimang hi, Beit Knesset a taona i, tua i, Friday ni jan ting le, Beit Knesset a i che uva, taona i man, Amidah i man uva, Amidah sunga ipi e, Baruch atah Hashem mekadesh Shabbat, Sabbath i geldoh uva. Chima banga chu Kiddush in i lhun ting le Kiddush kibol a le ipi e, Baruch atah Hashem mekadesh Shabbat kisei kit hi na. Tan chu ipi ham tile Kiddush a, taona Kiddush kibol, taona Kiddush sunga taona kigeldoh hi, aban le yain a Kiddush kibol hi. Chima banga chu ipi ham tile Havdalah ti jong ipi e. Asa Motzei Shabbat Havdalah ting le, Havdalah chungchang pa atah khonantanu na. Taona sunga, Amidah sunga, Motzei Shabbat na Amidah sunga ipi e, atah khonen bracha sunga atah khonantanu kisei a, Havdalah kigeldoh hi. Chima banga chu in i ta kigeldoh hi. Aban a in i lhun ting le, yain a Havdalah kibol kit hi na. Kiddush tabang a chu na. Taona in kibol, yain a kibol, Havdalah ting le taona jong, Havdalah kibol, aban yain a kibol hi. Hiche Havdalah chungchang pa, ta chu Havdalah chungchang pa hi, a mitzvah pa chu mitzvah ahi a, deoraita ham derabanan ti kini nom ahi a na. Ipi pi le chun, halakha chu mitzvah ahi, Sabbath i lah lut pau, lekadesh i bol pau, mitzvah ahi banga, Sabbath lhahdoh ding pa, Havdalah kiti ting le, lehavdil, thil khan tina ahi a na. Ben Kodesh lechol, Sabbath nikho theng toh Yom Chol khanna ahi a. Hiche Sabbath pa ipi ham tile, nikho theng toh Sabbath ipi ham tile, Yom Chol pa Sabbath nikho toh i suhtheng bang uva chu Kiddush a. Motzei Shabbat ting le, ipi ham tile lhah ding thu, suhkhan ding pa jong chu mitzvah ahi. Hia chu hiche Havdalah hi bracha ijat um em itile, hetsa mama bracha li tah um ahi na. Akhatna chu Borei Pri Hagefen, anina chu Borei Minim Besamim, athumna chu Borei Meorah Haesh, alina Hamavdil Ben Kodesh Lechol. Bracha li tah um ahi. Hia chu Borei Pri Hagefen ahile, i het u tahi. Hia chu halakha a itiham khat na, mi khat in, Gefen in ahile, yain in nei uva ahile, Gefen in nei uva ahile chun, kamuvan Gefen hi na. Ipi pi le chun segula seina u chu ipi ham tile, mi khat in Havdalah pa ipi e, yain a bol ahi ahile na. Yain iti ting le chun, mitz anavim hilou na, yain a, yain yavesh a na. Abol ahile, havai le banim zecharim atiu. Chapa pasal deidei chun ipi ham itile, ta chu Gemara kijih na. Kule segula hi, chapa pasal deidei chun ipi ham itile, yain pa ipi ham tile Havdalah na, yain a makpit ahile chun, chapa neina segula hi. Ta chu ipi ham tile Gemara kijih hi. Ipi pi le, mi khat in, yain a bol ding hi, Havdalah pa. Itiham khat na yain a i bol talou ahi ahile, na. Yain a i bol man talou ahi ahile, ta yain a, yain i nei talou ahi ahile chun, halakha dungjui chan a chu, minhag a chondan a, bira, vodka, na, arak, khamna thei ho, eiho, Manipur a gasei le, jukha ho na. Hichu ang chu, Havdalah bol ding ahi, ahinla, chu chu bol ting le chun, bracha pa chu, a Gefen hi talou ding, sheakol hi ding tahi. Sheakol hi ding tahi. Achu amasapen a hi yain chungchang ahi a. Anina a besamim ahi ahile. Ipi dinga Havdalah ting le besamim kimang ham iti ahile, isei ma bang uva, Shabbat nikho ting le neshama yetera, lhagao na, ipi ham tile, neshama yetera, lhagao double a kipe hi. Hia chu nefesh, ruach, neshama, tosefet. Hia chu chutoh kisam kei loi pam tile, Sabbath na ho lhagao thum lah na ding um ve to. Akhatna ho ahile, boi kala, boi kala ho na. Boi kala, boi kala ho. Hichea boi kala, boi kala isei teng le, Erev Shabbat na, tosefet nefesh na. Nefesh, ruach, neshama. Lhagao thum, nefesh, ruach, neshama, kilah lut ding ahi tia. Hia chu boi kala, boi kala isei teng le, nefesh pa kilah lut ding. Na. Abana ahile, Baruch Hu akisei teng le, na, Baruch hu el asher mevorach, Amidah na, Amidah kiti Arvit hung kipat ding kon teng le, Kiriat Shema Shema, Amidah, tua Arvit hung kipat ding kon teng le, Chazan pa in, Baruch hu el asher mevorach, ati teng le, Baruch Hashem mevorach, na vai mipi na donbut chu. Hichea i donbut teng le hon, tosefet nefesh ruach, ruach pa na, kilah lut ding. Na te ve, kavana pe de tiu. Abana athumna pa hi ahile, Hashkivenu, tia ho na. Ufros aleinu suka, tia ho, Shalom ufros aleinu, tia ho. Na, Hashkivenu sunga ho, ufros aleinu, ti pen a ho pem tile, chao kidinga, chao idin teng le hon, ipi tosefet neshama pa kilah lut ding. Na, ta chu nefesh ruach ve neshama, lhagao pa chu pem tile, kilah lut ding. Hia chu Shabbat nikho teng le pem tile mi khat in neshama yetira kinei, lhagao double a kinei hi. Kamuvan pem tile koi tabang chu pem tile, hiche pa chu neina dinga chu, kamuvan mihing ama sima thilpha ma, atahsa kisuhtheng dungjui a chu pem tile anei thei a na. Hia chu, athu a chu pem tile kinei tiu a, inei tahtah um khe talou hi na. Ipi pi le chun, adeh sa Zohar Kadosh na tua Zohar kati Kabbalah le dungjui a sei dungjui a chu, hiche neshama yetira pa ho, neina dinga ipi hei, itahsa pa suhtheng a, iti suhtheng dem tile, mikveh a che le tiu. Hia chu kha kha chondan a, Erev Shabbat tile, mikveh a che ve tau. Ipi jeh a chu ham itile, neshama yetira pa, kilah lut theina dinga chu. Hia chu ahung lut theina dinga, itahsa pa chu kibul, fit na fit ngai chu. Itahsa chu fit lou ahile chun lut thei lou na. Hia chu ahung lut na ding chu, itahsa lut na ding pa chu fit na hi ngai. Hia chu ipi hei, min hang a kha kha ni pem tile chondan a, halakha le maaseh teitei bol ngai lou hi, ibol a le thilpha hi, Friday ni seh le ipi hei, mikveh a ipi ham tile, Likvod Shabbat Kodesh, Shabbat a suhtheng na dinga na, mikveh a pasal ho, akidi jiu hi na, mikveh umna. Hiche kidi a kona chu atahsa pa suhtheng u, chua kona chu neshama yetira, lhagao pa ipi ham tile, tua neshama pa chu na, Shabbat neshama pa chu, akilah lut thei u. Kamuvan ipi ham itile, hiche pa chu itiham khat le mi khat ache ding ahile chun, kilah lut kit hi, sun kim jou le che pan ding, jingkah a che le kana lou na, sun kim jou le che pan ding. Hia chu sun kim jou a pat a che thei. Na Shabbat lut chan a sun kim jou a pat a che thei hi. Hia chu mi khat mi itiham khat le mikveh a che ahile chun, ache masang te, alut masang te le ipi, mo lut ding hilou na. Ipi ham tile tua, ipi ham tua, Ben Ish Chai in ajihna chu, ilut ding teng le ipi, tua hi, tua kalut pa hi ipi ham tile katahsa na le taher suhtheng na kalut na ta gel ding na. Aban le veija kidi ding ham tile Ben Ish Chai vei thum kidi ding ti ta chu sei u na. Khatvei ikidi na hu, tua hi, ta chu kavanot ding na, lunga gel ding ta chu kha khat. Ta chu na kidi pa pa na le pha hi. Tua isei pa tosefet na. Ipi ham tile ahap ba tabang hi. Hia chu khatvei akidi pet na hu ipi hei. Nefesh ruach, tua hi, chatati aviti pashati na. Ipi ham tile, chatati aviti pashati lunga gel ding tia. Ani na kidi na pa ho, yom chol hashisha yamei yom chol a na. Hiche ipi ham tile chomriut le tahsa thilou se ipi ham tile na. Suhtheng na dinga kidi ding. Athumna teng le hon, ipi hei tu se neshama yetira pa kilah na dinga di ding. Hita chu na, ta chu Ben Ish Chai jih dia, ibol a le thilpha tah hi. Hiche neshama yetira pa chu Shabbat apotdoh teng le, hiche neshama yetira pa chu idalhah chu. Hia masa, neshama yetira pa chun mihing lhagao pa adalhah hi na. Adalhah hi. Asa adalhah teng le chun itahsa pa ipi hei, lhagao ni ana um tau. Tua lhagao khat ei phat a chu. Amasa Shabbat sunga chu ipi ham tile, tua hi, a power chu hat tile na. Double boost ti da na. Hat hi. Hia chu, hiche, a power pa chu extra boost ti da na. Hiche pa chu um talou hi. Motzei Shabbat alhung teng le ipi hei, itahsa, ilhagao, inei tahtah pa chu lhangai na, ama chu lunghal ti ding ham, lhangai hi, chua chu ipi kibol ham tile Motzei Shabbat teng le, besamim kila a, Baruch ata Hashem Elokeinu melech haolam borei minim besamim Havdalah kisei kina ahi na. Hiche na pa chun, ilhagao pa chu ipi hei, ragua na, alhamon sah hi. Ipi jeh ham itile, lhagao kiti chun, tahsa thil nopsahna, alah lou, alah thei lou pi chu. Bu neh ho, lhagao in alah thei lou pi chu. Lhagao thil le ama, a en chu ipi hei, lhagao thil hi na, Torah mitzvot ho hi chu. Hijeh jong le ipi hei, tahsa thil khat um hi, lhagao nopsahna khat ipi ham itile, hiche pa chu, besamim ho na namtui hi, Leng David in kol haneshama tihalali, hallelujah, Gemara in ipi asei ham itile, itobang thil ho chu, neshama in hana, alah thei ham itile, hiche pa chu besamim pa ahi, tia na. Hia chu namtui kiti hi, Tahsa thil ahi vanga ina ating le, i lhagao in anopsah na na. Ala hi, i lhagao pa rogua, alhamon sa ahi. Hia chu, Motzei Shabbat teng le, bracha nina a, Borei Minei Besamim, Besamim kisei na. Hia chu, halacha Besamim chungchang hi tina chun, isei ma bang uva ipi. Chule, thinga kon ahi ahile chun, Borei Atzei Besamim kisei na. Hampa lang ahi ahile, nana ham kipoi, hampa langa tola keh ho na. Tua, eimi la, eiho, Manipur lang kasei le, ipi tai, changnam, da, da na. Changnam ho, desi na, anoi a chi, a chi na ahile chun, Borei Isvei Besamim, Atzei hilou, Isvei. Akihal ahi ahile chun, Borei Minei Besamim. Na, ta chu ipi ham tile, eiho Sephardi te dui chan a ipi, a bracha kisei. Ashkenazi ho na ahi ahile, Motzei Shabbat na Besamim thu, chunga hen lang, noiya hen lang, kihal hong le, Borei Minei Besamim eiti asei u na. Chu chu Ashkenazi te minhag hi. Asei ipi ham tile, hiche Besamim pa, bracha pa hu, hia chu bracha kisei a kina ahi a, hepa namtui kina ahi a, hia chu hiche bracha pa hu, koi tabang na sei ding ham iti ahile, namtui, namtui na ja thei ho bou hi, mi khat ana koi nam aja lou ahi ahile chun, ama in hiche bracha pa hu, Besamim bracha pa hu asei thei lou ding na. Hethei ve, asei thei lou ding. Hia chu, Rav David Yosef na halacha lema'aseh a jeh na chu, itiham khat na ipi ham tile, tekah na Havdalah bol pa chun, Besamim bracha pa hu ipi, anam pa aja lou hi, aja lou ahile, asei thei, mipi a asei thei lou chu. Chua chu ipi bol ham itile, mipi hon, ami ho pi ding, amahon akichanga kisei diu na. Hia chu, bracha achang cheh uva, Borei Minei Besamim ham, Borei Atzei, Borei Isvei ham kipoi, hiche pa chu achang cheh uva na, akisei diu hi. Hiche pa chu Besamim chungchang hi, Besamim chungchang hi, Besamim akisei u teng le, Borei Morei Ha'esh. Ipi ham tile mei chungchang, ipi ham tile jana ina jel u dan mei chungchang pa na. Mei chungchang bracha pa sei ding. Hiche Borei Morei Ha'esh sei theina dinga hu amasapen a mei pa hu, itobang mei man ding ham iti ahile, mi kal a dina chu mei khat ahi, mei khat mei mei na, mei khat, dan chu mei khat, dan chu mei khat bou se ahi a, avah mei mei a hung le, maspik hi, hung le, avuka na, mei khat, mei a double a um ho. Tina chu adosi tamtah um ho, iman ahile, mei alom a tau te na. Hoi hi, hia chu chondan a ipi kibol ham iti ahile, tua Havdalah a mei pa na, dan chu candle tamtah kiphe pa, kimang ji. Ahi ahilou, a pitila pa ipi, ni beh ahi ngai ding na. Dan chu. Mi kal a dina khova lou, ibol ahile chun, ipi ham tile, tavo la bracha, harei ze meshubach thil phatah ahi, mi khat itiham khat na, hichu toh candle chu anei lou a, candle mei mei ragil anei a, le chun, halacha ipi bracha pa, Borei Morei Ha'esh asei thei hi. Tua isei pau chu, mitzvah min hamuvchar ahoi pa isei thou hi ana. Hichu, ipi ham tile, thaomei chungchang tua hi a bracha hi a. Hia chu anina ipi, hiche thaomei bracha pa chu, tua isei pa, amei pa isei u a, a bracha pa, Borei Morei Ha'esh pa hu, na. Iti sei ding ham, iti teng le sei ding ham iti ahile, iti teng le sei ding ham iti ahile, a bracha pa hu, iti teng le sei ding ham iti ahile, na umna a kona, a thaomei pa chu nopsahna na lah thei, ahi teng le, na, bracha na sei ding. Tia chu na umna a kona chu na, nopsahna lah thei. Ti dan chu ipi ham tile, na umna a kona chu electric meivah um jong le kho lou hi, electric meivah na um lou hile, na umna a kona chu, hiche meivah a kona nopsahna lah thei ding na, thil chi ni na lekhan thei ding na, na lekhan thei ding ahile, chua kona chu, a bracha pa na sei ding. Chondan a ipi kibol ham iti ahile, i khut khupi kila ta kila na, i khut na ta kisima le pe, ita hi kive hi. Hia chu chondan minhag hoi na, chondan a ta kibol hi. Mi kal a din halacha chu bol hi ong le chun na sei thei, ivan chondan a chu ita chu khupi khupi ana, ita i kive a ta hi, kisei, a bracha pa kisei a ipi ham tile, kive hi. Ken, hiche pa chu Borei Morei Ha'esh bracha hi a, bracha lina hi ahile, Hamavdil ben Kodesh lechol na. Hia chu halacha poimo tah het ding khat chu ipi ham iti ahile, hiche Havdalah bol ding pa hun, Havdalah bol ding teng le, mipi jouse hop tha ding a lunggel anei a Havdalah bol ngai hi a. Abana mipi angai ho nung ipi, Havdalah bol pa kona kihuhdoh a lunggel anei ngai u, Kiddush tabang hi, Kiddush teng le khat in mi jouse hop tha ding a Kiddush abol chu na, khat in, Savarei Mana Lechaim, Borei Pri Hagafen, Mekadesh Shabbat, ta ipi, mipi hop tha ding a Kiddush abol, koima ham lou chu. Chima banga ipi ham tile, Havdalah te jong khuti lou ham but lou ding na. Hapi a mi ham ji ve tau. Kihoulim jiu chu ba thil hoi hilou. Hia chu Kiddush a ipi ham iti ahile, khat in Kiddush abol, thipchan a na ngai banga, Havdalah te jong le pe, Kiddush bol pan, Kiddush abol teng le, Havdalah bol pan, Havdalah bol teng le, thipchan a abul a pan achaina chan ngai ding na. Besamim na teng le, Besamim na ding. Na, Borei Morei Ha'esh sei teng le ipi ham tile, abana Hamavdil ben Kodesh lechol, abona ipi hi, hoi diu a ngai lha ding. Thipchan a na ngai ding, ham but, ham le pau, ei thei chan a bol but lou ding hi. Abana ahile ipi hi, abol pa in mipi hop tha ding a abol banga chu, mipi angai ho nung, abol pa kona ka kihuhdoh le ta lunga negel ngai na, mo ngai ding hilou na. Hiche Havdalah bol pa kona ho, kakihuhdoh de ta lunggel nei a, hoi diu ana, mila, mila, thusei jouse hoi diu a ngai di. Bekitsur a gasei leu hen, theitui khon, ijit langa dop ding, na, Maran Shulchan Aruch dungjuia, theitui khon ijit langa choi a le, besamim pa ivei langa choi a, Havdalah bol ding, na. So, Kos Yeshua Risa, Rishon LeZion, וכולי וכולי. אנא השם הושיענא, kisim na bana icha kisim. Bana סברנו אדוני לחיים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, mipin amen atiu. Na, besamim ivei la kichoi. Hita, bracha isei teng le, bracha sei pau, hoilai le, klal ipi ham tile, hoilai le, Havdalah halakha hilou hi, hoilai, ipi bracha hile, i bracha isei ding pau hu, ijit langa na, tu ngai. Yad yamin a na, right langa choi ding, vei langa choi got lou ding hi. Hia chu ipi, ba, tua theitui pa chu, tekah na, jit a kachoi a, בורא פרי הגפן kasei ta, vei langa besamim hi. Hia chu besamim kasei na chu ipi kabol a mi tai le, hita kapel to ding, vei langa theitui khon kachoi ding, na, besamim pa chu jit langa kachoi a le, bana besamim chu bracha kasei ding, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. Kana ta, koi la ta. Toi בורא מיני ha isei ding hi, hia chu, na, hia chu bracha sei ding pau, akhut lang ni avat kha kha ngai lou hi, ajit lang khut pa chu, thei to, tua i, mei koma chu koi a na, בורא מיני ha is, na, hita sei ding, asei u teng le chun pei, atheitui khon pa chu jit lang khon a, ape kit na, המבדיל בין קודש לחול, na, hia chu theitui khon a chu, Havdalah bol, adon ding. Halakha chu מעיקר הדין ipi ham ti, halakha למעשה, מעיקר הדין a chu ipi ham ti mi khat in, theitui khu chu, aga adon a jong le, maspik na, ahivang ipi, revit don a pha, le pha ro revit ham kena, revit don a pha ban men se lo sei ding pa chu, chi pa sei tiloi ta hi. Hiche thaomei chungchang בורא מיני ha is chungchang ahi ahile, tua hi, halakha chu, jan ha ipi ham ti kana jil tauva, jan ha isei nauva chu, i tua hi, hiche meivah pa hu, bracha pa seina dinga hu, amei, בורא מיני ha is pa mei chunga bracha seina dinga hu, condition ni ngai, akhatna a chu ipi ham iti le, ameivah a kona nopsahna lah thei ahi ngai, anina a chu, ameivah pa chu ipi, glass sunga um hilou ding. Na, glass sunga um hilou ding. Hia chu ja kona chu khat ni ipi ham ti le, jan ha in kana sei tauva, glass sunga um ding, um lou ding ahi ngai hi ahile chun, משקפיים kei to, משקפיים mi be nei ho dinga. Hia chu kei a dinga chu glass a kona kavat pei ta chu na. Hia chu bui dam bui lou dam ti ahile, bui lou hi. Ahi chu halakha למעשה, halakha dungjuia na chu glass sunga um ahile bui thu hi, bui thu hi ana. Ahivang tua chu kamit na kona glass a kavat hi a, glass sunga um a kisim lou hi. Hia chu halakha ipi ham ti le, bui lou hi. Halakha khat ni ipi ham ti le, strict vai pi bol ve, בורא מיני ha is sei tu le mit be lah doh iva ta hi, בורא מיני ha is ati. Mit be lah doh iva. Na. Hia chu mi khat abol ahile, כל הכבוד thil pha ta hi. Ahivang chu מעיקר הדין a, משקפיים a kona na, sei thei hi. Hiti khat chu ipi ham ti le, hiche בורא מיני ha is pa meivah pa hu, ipi ham ti le, tua hi, בורא מיני ha is to besamim pa hu, Shabbat na bou kisam kei na. Hia chu tua isei pau, ipi dinga Shabbat nikho a, מוצאי שבת a meivah pa chu bracha isei ho mi ta ahile, אדם הראשון in ipi ham ti le na, ipi ham, Friday יום שישי אדם הראשון in akisim. Akisim nikho a chu ana chonse theiga ana neh, Pathen in ipi ham ti le, Gan Eden a kon adal mang got hi. Ahivang Shabbat lut ding ta hi. Shabbat jal a chu ipi hi, Gan Eden a Shabbat aman. Shabbat akichai chai a chu, Gan Eden a kon adal doh hi. Ahile, Gan Eden a kon adal doh a kon a chu muthim a um ta na. Hova ding imacha het lou. Pathen lungset khotona jal jal Pathen chihna peh a le, song ni la agot to ahile na. Mei hung pah hi, cha kona chu mei asip hi. Hiche mei history a dinga mei sem masapen ipi אדם הראשון. Hiche mei sip pa chu, מוצאי שבת na sip pa geldoh na chu, מוצאי שבת teng le, בורא מיני ha is bracha pa kisei na. Abana besamim ahi ahile chun, נשמה יתירה pa apotdoh pa, apotdoh a chu itahsa, ilhagao pa na umdan pa, ama lhamonna dia chu kina ahi a, hia chu besamim to ipi hi, בורא מיני ha is bracha to, meivah bracha to, besamim pa hu, מוצאי שבת na bou kisam kei hi. Tekah na example khat na mi khat ni ipi ham ti le מוצאי שבת na Havdalah abol man lou ding ahi ahile chun, יום ראשון na Havdalah abol ding ahi ahile chu, chu olta in phah diu ahi a na. An phah ding, in phah diu ahi a. Itiham khat na, מוצאי שבת na Havdalah abol man lou, abol thei talou ding, jai nei dam khe poi. Abol thei talou dinmun um a. יום ראשון na Havdalah abol ding ahi ahile chun, besamim to ipi hi, בורא מיני ha is pa chu asei talou ding. Hichu, hiche bracha teni chu, מוצאי שבת na bou kisam kei hi na. Chu chu ipi ham ti le thil a het a poimo hi. Aban kit ahile, hiche tua, besamim to בורא מיני ha is pa chu, mei pa אדם הראשון in ana sip pa geldoh na kibol. נשמה ipi ham ti le lhagao pa lhamonna na kibol ahi a. Chu atam pa ipi ham ti le ibol ngai hi jong le, khuti ta ipi ham ti le חובה teitei ga hilou hi. Hia chu itiham khat a mi khat in, a in a besamim anei lou, a in a meivah anei lou ahile chun, halakha le maase a chu ipi ham, hiche besamim seina ding toh meivah pa na, borei moira ha iseina ding a chu ipi ham, a in hengte koma agahol ding, halakha chova teitei ngai lou hi. Agahol ahile asetna umlou na, asuri lou, kol a kavot hi, ahivang halakha le maase a chu, halakha doi chana, agahol teitei ngai lou hi. Abol nom ahile, agahol thei, athu thu hi na. Achu, halakha a chu, besamim um ahile, besamim bracha asei, nam, tua, mei anei ahile, mei bracha asei. Anei lou ahile chun agahol khal khal ngai lou. Na, Motzei Shabbat na. Ahinla, Motzei Yom Kippur a ipi ham, Motzei Yom Kippur teng le, tua Motzei Yom Kippur teng le, Havdalah, Motzei Yom Kippur Havdalah teng le hun, besamim kimang lou pi chu, neshama yetera um lou pi chu. Ahinla, ipi ham, tua borei moira ha is bracha kisei chu. Hiche Motzei Yom Kippur a meivah pa, borei moira ha is meivah pa hu, Shabbat a toh kikhehna pa chu um tale. Shabbat ahi teng le chun, meithah nadetna bracha nasei thei chu. Motzei Yom Kippur ahi teng le chun, meithah a bracha kisei thei lou. Hiche Motzei Yom Kippur a, Havdalah a, borei moira ha is bracha sei theina dinga hu, a meivah pa hu, Yom Kippur masanga ana kide ahi ngai. Hia chu itiham khat a mi khat in, Yom Kippur masanga, hiche mei chu ana kide a, Yom Kippur sunga vah ahi ngai na. Itiham khat a chota mei chu anei lou ahile chun, halakha a, Yom Kippur Havdalah a, borei moira ha is meivah bracha seina dinga hu, meivah nanei che tabang meivah chu nanei lou ahile, nagahol ding chova hi. Hiche pa chu boi lou hi. Ken, a meivah pa na, tua a mei. Ken. Ahi, glass jong le pam tile. Glass a direct, achunga pat na vat thei chu ta na vat na na. Achunga pat na na, a meivah na mu ne thei. A glass a pat na direct a pai ding. Hiche pa ho ta sei lou ding. Achunga pat na na, hita hi, na sei thei hi. Hiche pa, Motzei Shabbat, Motzei Yom Kippur a, meivah a bracha pa ho ahile, chu chova hi na. Hia chu itiham khat a mi khat na det man lou ahile chun, agahol teitei ngai, ne thei ve. Hia chu, pam tile Motzei Yom Kippur pa ho ahile strict hi, Motzei Shabbat anei ahile chun, anei ahile, asei, anei lou ahile na, asei, agahol teitei ngai lou hi. Aban kit ahile, meivah chunga bracha a poimo chu ipi ham iti ahile. Itobang meivah chunga bracha pa borei moira ha is kisei thei ham iti ahile, leha'ir, avah dinga kide meivah na. Hia chu thil dang jeh a kide hilou. Tekah na ipi ham iti ahile, Leilui Nishmat a dia kide ahi ahile, ne thei ve, mi athi ho, a dia adet pi u na. Ahilou ahile ipi ham. Jan chu, nangma nopsahna nadet hilou. Mithi te a dinga adet pi u, na tau te na. Hiche tobang meivah a chu, a meivah a chi chi jong le ipi ham. Hiche meivah pa chu thil dang jeh a kide ahi ta a chu, hichea kona chu borei moira ha is kisei thei lou hi. Borei moira ha is sei theina ding a ipi ham tile, leha'ir avah dinga kide, nadet na hi ngai. Ama toh kisamkai lou ta chu thil dang a, thil dang jeh a nadet ahi a, asalvah, in salvah ding a ana kide lou ahi ahile chun, chutobang chu bracha pa kisei thei lou na. Tekah na ipi ham tile mi khat in, seimo ta ti mi khat tile, koima sa chu do ta tin, a insung mite khat thi. Leilui Nishmat ku hung kia det pi chu. Na meivah. Motzei Shabbat um ta, achu Havdalah bol ta. Achu borei moira sei ngai chu la. Holai meivah hola. Isei thei lou na meivah chun la vo. Chun bracha sei u te. Mai ti chi meivah hi ipi jeh a kide na. Athi hola gao dop sana det u chu la. Leilui Nishmat det u chu la, ko tile. In salvah ding tilou pi a. Chu bracha kisei thei lou hi. Ni thei ve? Hiche chu thil poimo ta, leha'ir na dinga na. Aban kit ahile, besamim a ipi ham tile, yafe, besamim a, besamim a bracha pa, borei mini besamim namtui pa jong chu, itobang namtui ho bracha kisei ham tile, na dinga kibol ho bou na. Ni thei ve, na dinga. Ahinla, thil namse ho ipi ham tile, suhmang na dinga. Anamse khat, shirutim a ipi ham tile na, anamse dia chu, shirutim a ipi ham tile, anampa bei na dinga, besamim kikoi tau te. Na, chutobang ho chu ipi ham, ahilou mi khat chu, sema, jakha nei na, jakha suhmang na, ipi ham tile, namtui khat na nei tau te. Chutobang ho chu, ipi ham, bracha pa kisei thei lou hi. Tavlinim ho. Halakha chu alhang la tavlinim ho ahile, alhang pa ni dia kisim hi ana. Ahinla, halakha chu, hoilai hile, besamim pa toh isei pau chu, thil anamse khat suhmang na dinga kimang ahi ahile, kisei thei lou hi a. Na, hiche pa chu kisei thei lou hi a. Ahinla, athil pa chu ipi ham tile tua isei pa chu, te tavlinim ho chu ni dinga kibol hi jong le na. Nakhut na natu ahi ahile chun, kisei thei tiu, nakhut na. Tiang chu tua hi in nahon ta chu, tavlinim, ana namtui chu anan. Ipi ham tile neh dinga nahon chu. Anam hung um chu. Tua hi namtui hi, besamim bracha kisei thei le. Na, halakha ipi ham tile, namtui nejah chu la. Hiva, namtui nejah pa chu neh dinga kibol bou chu la. Hiti. Na chu na khut na na chu, na tu lou pi chu. Chu tabang chu kisei thei lou hi. Hinla, neh di hi jong le, na khut na na chu hi ahile chun, kisei thei diu. Hichu klal a ipi ham tile na, halakha. Abom a na choi chu la, na khut na choi chu la. Na khut, na sei a na choi ahile, kisei thei hi. Ahi chu ipi ham tile, tikhat a besamim halakha chungchang a, itobang besamim, itobang chu besamim bracha kisei thei ham itile. Na dinga kitu ati chu. Na dinga kitu. Alangpi a tulai long ho tu dau. Koima na dinga tu lou pi chu. That's me, tua a farm a bol neh dinga tau te na peng ho cha. Na kila hi, si besamim a kaman re ne ti. Eva akitu pet na sa na dinga kitu lou pi a, iti bracha na sei thei na. Hichu klal chu ipi ham tile, na khut na na choi teng le, na sei thei hi. Na te ve, na khut na choi teng le na, kisei thei hi. Chupa chu klal hi. Hia chu isei ma va ham tile, ipi ham tile, Havdalah pa, mitzvah pa, ipi ham tile, kha deoraita hi, ti a chu Havdalah bol pa deoraita hi, ti a chu poimo hi, hia chu, ipi, Havdalah akibol teng le, apatna achaina chan ipi ham tile, ham got lou ding, thipchan a ngai ding na. Hoilai le, ipi mitzvah le, bracha hung kisei teng le, ham la pao a, akim lai ana, bol got lou ding. Chupa chu thil poimo tah na, het ngai. Hichan chu ipi ham tile, ipi, khut Havdalah, apatna achaina na. Tia chu bekichu lai ipi ham tile, achom thei lam pen a na, isei u a. Akit teng le, ipi Havdalah, bol masanga, an neh phalou, natoh phalou, ti chungchang pa na, halakha pa isei diu hiu. Halakha pa isei diu hiu, ken. Hichan chu talou dia na, Havdalah halakha.